Hello guys, good morning. Welcome to my channel, Sarson Timung. Pini ke yo dak longri si han ketun lo bonta, non ke han men-etlo. Oh, ladak mendu alongsi dolo yo. Non la ho mendu ke. Ho lak kerahi hedi. Ho lahenlo. Men-etlo. Alu pen bokbok. Lasi non abang ke arphek sadam ni. अभी जाएगा झाड़ू निकालने के लिए। आज तो कोयता भी लेके नहीं आया, भूल गया था। Nopak vangtheknedetlo guys, pini ke amatsi yo non abang ke dampo. Kangbai at nangpokpo pini abang ke, kechor at ke chor longledetpo, nopak vangtheknedetlo. Han kelep pini ni anta chamus pensi kelep langronglo la jo. Hala, laso han ta chamus pensi keleplo, borbok abang ke apum jok unruilo, aphisi kepangjirlo. Lasi non kedampo. Nanglangbom ma guys de. Kaju nangle-etlo. Arphek keklem kostopi guys. Jo non ason ador ave, pining ason ador ave, yat ave pute koson non ta. Ale masi ave, ko-an ne keklem keduk, kepanang, ke-i pen chenglok, ketenang. Kete ta ini lapu kejai ta sulile dip nangji, kalite a-color ta hinodakji, lapen kesat ta satdun ta prang nangji. Ta kosonlo guys, pining ason ador ave, royalty pipine ador kepaso tangho. Lason pulote keklem atum abang ke ale avedetlo. Hala klemde pin atum abangsi ale abang ke nangchodundetlo 50% ne pini ke. Lasi kosonlo guys. Lason pulote Karbi Anglong arat ke kosonlo. Plang masi plang un-elo. Arphek le choklem, ayat le akam le choklem sitame lason pulote plang un-elo. Non ke yo netum ko-an alone keduk iri ekeng amek to lap arphek kesat de mali kali. Asap obak ala arvo hedi nangkeron ta amek ke dolo. Im iri ta yo kimi avelo. Ekdom nanglap sisi nanglap ak ak. Ave masi avelo. Yo, iri epen ta yo lok rura. Lok rura lo epen ta. Anta kopu helang, choklem kle ta jokji dal mati yo di. Klem nangkoklo yo. Lapu-an ke sap tanglaplo yo guys. Lapu na ta mek non yo pini aklo. Hala ke di. Pini aklo. Amet. Dukpi guys, arphek akam keklem ta ador ave pulote loss pik. Ta klem kle ta jokji dalo, cho nangkok mati di. Lasi klem arelo, pai avedetlo yo. Arphek bagan ke theu-elang he neli abang ke. Chiri isi bak si dolang. Bang ta ko-an alone adang kethe atum abang ke. Jongsi ador avepidet, royalty ador paso, to pini ador paso pute GST to ho, lahai ador paso pute kosonlo ho. Klem atum ke ale avedetpo. To, kopu helang ya sitame, choklem nangkoklo ke, keduk atum ke, arphek kheti punon, nempo kheti punon, basok kheti punon, ajat akheti non klem nangkoklo. Neke keduk ta duklok mati di, lasi choklem nangkoklo ya kheti ta. Arphek tangho, nempo tangho, sok tangho, lahai si choklem ronglo, kheti loklo, kheti ok minute penang mati di yo. Kheti si choklem nangkoklo lasi. To, lasi guys, a video abang langdunbomnon, nangpaklangponbompo. De. Lapu-an ke yo ingbai laplo. Nesi kangbailo, khodai abang ke chordet aja he. Ta pini abang open nangthanlo mati di. Nopak vangtheknedet alam abang ke. Kevang ketong a-system lo, pipine kethe ahormu do-o masi hedi. Vangtheknedetlo nopak abang ke. Yo guys, arphek sat pen nanglelo. Han kechodun thu yo amet ke hedi. Bokbok pen alu mati di. Tunelo non abang lake ako. Vo thilot to ho amat hala nini atum vanlo amatsi. Ne abangsi ako ketun thulo yo. Than et yat et phi et pen ketun thulo. Alam abang ke. Amet ahan bot abang ke bikoklo lake man do chorapetpo hedi. Ta ok kelang ding un-e amatsi ako tun thudetlo. Kelam an abang chorapetpo. Ok ahan pen, abokbok ahan pen, alu ahan pen, soplo. Lasi guys, nanglangbom de ho video abang ke. Paklangponbompo. Guys, an chodet pen non ke Jo. Chalo, ancho arthek. Anta paklang, wai pu paklang bang te. Ancho ke nangpaklang kedetlo guys. Jo, non ke arphek kepapeng lo jo. Lake, lake, non papeng ponpo ke ponpo ho hem. Pini abang ke tang ta pranglo, to dap si tangdetlo, kesat abang ke. Non abang ke pon chalo. Arphek ke kesat ta dukpik guys. Kehelo le kehelo. Netum inglong re loving mati mane kom se kom 4 kilometer, more than 4 kilometer do. Netum arong pen dak inglong rit an. Hello. Helopik. Hello. Lasi non e. Hello. Jo, sopo ta. Pini samjir amat jacket chingchoi tan jo. Coat chingchoi tan lo. Amen ko ke ingsamsi non arni obai mati odi arni masi theklongle. Lasi non amat coat chingchoi tan lo, para ke non ako arphek en thupo. Non la papengpo kedamlo. Lasi nanglangdun bomnon a video ba. Guys, inglong rit pen nangle chilo jo. Inglong rit pen nangle chilo, non pini ketang tang chitlo. Anparta ke arphek kesat abang ke avelo. Pini last lo guys. Apeng abang pini abang the tantunlo, athe kepajut kepajutlo, mane ongchet pini abang kevan nang hadi. Ardik chetlo, la nangkanghor abang ta bhari apeng jo. Nangpale chetoroklo. Lasi guys, a video abang ke lapu-an le pajut koklo nang. Mo next a vlog along lo chetong thu nang kadokave ta. Lapen neli channel along akimi lang pote like, comment lapen share lapen subscribe ke tengne ri non. Lapu-an ke lonte pini a video abang ke. Mo next a video along le chetong thu nang dei ho.